Ei, hei, head televaatajad! OMG on täna tulnud Tartusse ja vaatame täna ägedasse kohta, millest hästi palju räägivad, on nimeks ööklubi Level. Lähme vaatame, mida see klubi täna meile pakub. No nii, head televaatajad, pidu juba käib. Lähme otsime üles klubi omaniku, vaatame, mis tal meile öelda on, kuidas see klubi üldse tekis. Tere! Oi, tere, tere! Tere, Ahto! Mina olen Virks. Tere, Virks! Räägi mulle palun kiirelt kõigile klubi inimestele, kes juba teavad seda klubi ja võib-olla nendele ka, kes ei tea. Kuidas tekis teil klubi Level? Lihtsalt tekis, nagu ikka klubid tekivad. Algul oli idee. Ja siis koos äripartneriga mõtlesime, et teeme selle idee teoks, leidsime ruumid ja nii tegimegi. Varsti saab meil täpselt aasta kokku ja 26. on siis meil suur sünnipäevapidu. Me oleme suhteliselt väike klubi, et päris Smilers meile lava peale või Terminaator lava peale esinema ei mahu. Meil on kogu aeg selline tunne, et meil on nagu täis maja ja nii ongi. Me oleme hommiku kella 7 lahti nädalavahetustel. Et see tähendab seda, et saab kauem pidutseda kui teistes klubides ja lõpus ongi see, et terve linn saab siin kokku. Kui tahad, võid tulla päeval enda seltskonnaga. Kuna me asume maa all, siis on meil kogu aeg pime ja... Appi info on meil Facebooki lehel üleval ja kui sa oled selle appi endale alla laadinud, siis seda saab kasutada põhimõtteliselt ka nagu klubi kaardina. Et näitab paaris ette ja saad 20% soodustust. Meil on päris palju nagu tunnuslauseid. Üks tunnuslausetest on see, et kõik teed viivad Levelisse või kõik saavad Levelis kokku. Nii et kes veel Levelis käinud ei ole, ootame teid. Meil on linna kõige šefim meeskond, kes teid avasüli vastu võtab. Siit me oleme kõik lahked, me oleme kõik viisakad. Meil on tõesti turvaline ja mõnus olla siin. Nii et... hakkake astuma siia poole.